Ay! Papa mo na yan, matigas na yung cotton candy mo. Apa na yan, ayan, o. Dali, yan na. Kung matigas niya, bilo ko. Ay, sorry. Oh, no more! No. No more na, baby. Yan na! Huwag mo masyadong lakihan, Kai, kasi tumitigas yan. Yan, iwain mo lang. Ay! Tuwa-tuwa. Oh. Dali na, oh. Ayaw na? Akin na lang to. No. Ikaw din, dali. Dila, ikaw, dila. Dali. Kim. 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 Ano? Be. Kim. Be, ikaw, be. Dali. Be.